mae'r cyffro'n parhau fan hyn ynghylch y gwartheg. Mae'r dynion wrthi a mae'r rownd erfynol wedi dechrau. A pwy sy'n dan i fan hyn, Ffion? Fi Sir Benfro yn y gwir tu ôl ni, a wedyn y dîm yr yrru. A mae Sir Benfro yn ffeinal y dynion a'r merched, so sa'n siŵr mae'n mynd i fod yn Sir Benfro all round eleni. A Sir Benfro wneud y dwbl, ti'n gall wir. Gareth Harris, yr hyfforddwr fyna, yn ei gris coch. Yr yrru yn y dî. A men in black. Dwi'n raff yma symud ar hyn o bryd, mae'r ddoi ochr yn dyn iawn, sydd ddim yn symud. Mae nhw'n siarad â'i gilydd fan hyn, mae nhw'n gweithio fel tîm. Be fydd yn mynd trwy feddwl y boes yma nawr ar tîmau? Be maen nhw'n gobeithio i gael nawr dros yr eiliadau nesaf yma? Just dal i tîm? Ie, os ydych chi teimlo raff yn staco, chi'n mynd ar ei fyna, mae bwysig eich siarad gyda'ch gilydd a symud y trad ar un pryd a ddim yn mynd i'r llawr. Mae e bach fel game o poker. Pwy sy'n blinco gyda'r petai yn dweud? Pwy sy'n... Ni wastad o'r gweud, mae'r rhai sy'n rhif un yn y blaen, mae'r rhai nhw fod yn serious nawr, edrych mewn i byw llygar y rhai ochr draw nhw. Fel mae'r un yn y dyn ei fan hyn nawr. Edrych mewn i byw llygar ar y gelyn. Ac aros am yr eiliad na le ti'n synhwyro bod yna gyfle i fynd sy'n ôl, ie? O, boes, mae yna gyffro yma, mae yna weiddi yma, mae yna densiwn yma. Dyw Rhaff yn symud o gwbl eto, i dibyn gyfeirio, mae'n ôl ymlaen yma. Mae'r rhain edrych fel bod nhw'n ei dwbl, mae'r ffo sy'n benfro i weld yn gyffarwys. Mae'n ma nhw'n mynd nawr, mae nhw'n pigo momentum lan. Boes bach. Mae'r warnings cynta mas. Pwy sydd wedi cael y rhybydd fyna? Yn yr yrru fyna. A fi'n credu bod sy'n benfro yn mynd i neud i'n mynd i'n mynd i'n mynd i'n mynd i'n mynd i'n Sir Benfro wedi ennill y pwl cynta. Ond hanner ffordd i nhw. Hanner ffordd yw e. Cadw'r pen a'r bwyllio. A mae rhai cofio. Dim ond un ochr sydd wedi bod hyd yn hyn. Mae rhai tynnu eto. Mae'r trad yn y ddaear. Mae'r dyfarnwr a'i ddwylo yn yr awyr. Yn ffeinal y dynion. Tynnu am yr eildro. Un i ddim i Sir Benfro yw i ar hyn o bryd. Pwy gath i? Oedd fi'n gohafan hwnna achos dwi'n raff i'r symud eto. Mae dal yn yr union yr un fan achos oedd y ddoi'n gael drop yn mor dda. O! Beth am siap y cyrff ar hyn o bryd wrth i ni weld lluniau'r ddau dîm yn unna. Beth am siap cyrff tîm ar yr un y dî? Ydw, mae'n isel, mae'n hir, mae'n golew ar hyn o bryd. Yn amlwg wedi blino. A beth am Sir Benfro yn y gwir? Eto'r un peth, mae'n gohafal, golefel. O! Sir Benfro yn dechrau, sy'n hwyro bod yna gyfle i fynd am nôl fan hyn. A banta nhw, mae'r tran yn symud am nôl. Mae'n i'n soffio fan hynna, mae'n slick mas dda, mae'n bwysig yn tran yn mynd y bob adeg. Bydd e'n cael cosp am hynna? Dim na, os mae lawr am ychydig eiliadau, mae'n iawn ond. Wyrdd y tisio Benfro sy'n momentwm nawr. Odyn. Sy'n sbeld yn o fynd. Mae nhw'n mynd am nôl. Mae'r yrru yn ei dwbl fan hyn, maen nhw fer stapal yn un o'n maen nhw. Yn anffodus, yn anffodus. Plig. O, maen nhw wedi dalu. Nag un. Maen nhw bron na. Maen nhw yn rhoi gwaith. Dwi'n rhywbeth yn mynd yn rhwydd i Sir Benfro, sicr. Pwy sy'n rhywbeth yn mynd? Maen nhw wedi mynd. Sir Benfro! Wan y teg yn nhw. Y merched a'r bechgyn yn mynd i Sir Benfro. Wel, am stori yn sioe 2017. Yng nghystadlaeth Tynnu Rhaff merched Sir Benfro mynd â hi ac yna yn y dynion llys y fran o Sir Benfro yn un heidi yn erbyn Eryri arbennig iawn. O, oh, boes, am ffeinal, Ffion. Gwara teg, gwara teg. Wel, diolch yn fawr iawn i ti. Mae wedi bod yn bleser cael dy gwmni di. Wedi mwynhau bob eiliad a... Wow, boes bach. Fi mas o wynt yn hunan. Llo'n gwrchiad iddyn nhw. Diolch, Ffion. Diolch.